Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, angni bimingkon Fortis M Sangma ong·a, an·ching koborrangko knae ra·angna. Skanggipa kobor, the Ministry of Health and Family Welfare-ni gita, government-ni gita me·chik salni bako class 9-oni class 12-onade skulrangko September 21 tarikonin kulina gita man·gen, uan voluntary-o pangchakeming ine mingba aganahachim. Iani bidingo Meghalaya government-ba dingtangmancha class 9-oni class 12-onade September-ni 21 tarikonin skulrangko kuligenok ba teacher-rangko dingtangmancha niamrangko ja·rikemingara. Jekai, adita niamrang donggen ba procedure-rang donggen. Jekai, uandake teacher-rang ua skulona re·anggen, unon student-rang nangnikgiparangde an·tangtangni ma·sikijagipa topics-rangko sing·na gita ua teacher-ona skulona re·angna gita man·gen. Ba indake tok dake uamang skulona student-rang re·bana gita man·gen ine mingba agananiko dakaha, jeko aganode da·al sak 10 student-rang re·bagenchim ong·ode, knalo sak 10 dakemingara re·bana gita man·gen ine mingba agananiko dakataha. Minggipin kobor, ian South Garo Hills District-ni Baghmara Block-ni the Child Development Project-ni officer baksa District Administration apsan melimingara me·chik salni bako Baghmarao Poshan Maah ingipa program-ko ong·ataha. Ia program-ko ong·atani miksonganide ua South Garo Hills District-ko bang·a ia malnourishment-ko bon·atna gita uamang dakaha, jeko aganode cha·a ringani akkal karapko bon·ataniko uamang ia team-ko donemingara ia Poshan Maah, ia program-ko ong·ataha ine mingba koboro parakataha. Minggipin kobor, ian Meghalayani Chief Minister Conrad K Sangma aro Deputy Chief Minister Prestone Tynsong me·chik salni bako Delhi-ona re·angaha aro re·angemingara Union Finance Minister ba Finance Minister Nirmala Sitharaman-ko grongengaha aro unbaksa adita nangchongmotgipa kattarangko golpoaniko dakangaha. Skanggipao uamang Meghalaya state-o dingtangmancha banking sector-ni memorandum-ko una on·aha ba submit ka·aha. Gnigipao ua Turao PA Sangmani stadium-ko rikna gita central government-ni dakchakaniko ba tangka paisarangko on·ae dakchakaniko nangnikaniko ua bi·aha. Dake gittamgipao Meghalayao paramedical staff-na training center-ko rikna gitaba ua agananiko ba golpoaniko dakangaha ine mingba koboro parakataha. Dake brigipao ua Turao auditorium-koba rikna gita chanchiani bidingoba ua Union Finance Minister-ming golpoaniko dakangaha ine mingba koboro parakataha. Minggipin kobor, Union Sports and Youth Affairs Minister Kiren Rijiju ua Manipurni saksa football player donga. Uara sakam man·dingemingara hospital-o dongenga. Ba indake dingtangmancha ua nokon dongengachim, uni kidney ronggnian namja, nosto ong·aha aro uni mikronrang name dake nikja, blur ong·e nika ine mingba koboro janapa. Uandake uni pagipara saksa riksa sale cha·gipasa ong·ana, riksa, cycle riksako salemingara cha·gipa ong·a, namen kangal ong·a. Uni saa ding·aniko hospital-o sana bana gitaba tangka paisa dongja. Uni gimin ia Kiren Rijiju una dingtangmancha lak 5 mancha tangka donate ka·aha ba sanction ka·ataha ine mingba koboro parakataha. Uni ia chadambe ia football player-ni bimingkon Ramananda Ningthoujam ine mingminga. Uara Manipurni ong·a. Aro ua 2017 bilsio under 17 Asian Football Championship-o Guwahati-o India-ko represent ong·e kal·aha ine mingba koboro parakataha. Minggipin kobor, ian Guwahati University-ni kobor ong·a. Guwahati University-ni gita dingtangmancha post graduate-rang, jerangan MA chim, MSc-rang ong·achim, M.Com-rang ong·achim, uandake post graduate degree-ko uamang ia September jaonin a·bachenge exam-rangko conduct ka·genok. Exam conduct ka·genchim ong·oba uan online mode-osa ong·gen ine mingba parakataha. Uandake jerangan undergraduate exam-rang dongachim, uan undergraduate exam-rangko September 22 tarikoni October 15 tarikona conduct ka·anggen ine ming agana. Uan undergraduate ine aganatengon BA, BSc, B.Com dakgiparang ong·a. Ian final exam-rang ong·a. Final exam-rangosa exam conduct ka·na gita aganatenga. Uandake undergraduate-rangara uan offline ba aro online mode-oba uamangko conduct ka·gen ba exam-rangko conduct ka·gen ine mingba parakataha. Minggipin kobor, Assamni Bakjan minggipao je toan leak ong·emingara wa·al kamengachim, ian jagittam jabrirang wa·angpilaha. Uarake mejal salni bakoba ian Bakjano gas leak ong·gipako champengna gita kam ka·emingara saksa engineer an·tangni janggikon bon·atna gita nangaha inemingba koboro parakataha. Ua engineer-ni bimingko Kishore Bordoloi minga. Ua bilsi 25san ong·kuengachim. Ua Oil India Limited-ni electrical engineer ong·achim. Ua uno kam ka·engmiting somoio maibarake a·sel ong·aha. Aro indake ua kamanirangko man·a uko hospital-chi ra·angachim, indiba ua siaha inemingba koboro parakataha. Mingmit kobor ian Phulbarini NPP-ni, uan National People's Party-ni MLA, jeni bimingkon Estamur Momin mingachim, uaba COVID-19 sabisina positive man·ahana, ripengrang. Minggipin kobor ian West Bengal Jalpaiguri minggipa district-oni ong·a. Uano bilsi 20 ong·gipa me·chik saksa, jean BA first year-o poraiengachim. Da·ororo online class-ko ra·enga. Uandake ra·engmiting somoi ua smartphone dongpaja online class attend ka·na gita man·jani gimin ua namen duk ong·aha. Ua su ong·jaemingara uamangara online attend ka·na gita man·ja mo class-rangko. Uno smartphone dongpaja, tangka paisarang dongja, kangal ong·ani gimin. Ua duk ong·e ua an·tangko kae siaha inemingba koboro parakataha. Minggipin kobor ba ia salni bon·kamgipa kobor. Jiksesako siani ja·manosa uamang jiksesaan me·asasa ong·achim, me·asa rarasa ong·achim inemingba ma·sia. Badia state-o ong·achim an·ching knae ra·angna. Madhya Pradesh-ni Sehore minggipa ge·sa songjinmao 2012 bilsion uamang me·asa sakgnira bia ka·ahachimna, jeko aganode uamangara gay mo, gay-sa ong·a. Me·asa me·asa bia ka·giminrang ong·a. Uamang 2012o bia ka·aha. Dake ua salonin uamang saksara me·asa dakeming saksara an·tangko me·chik dake tariaha. Tariemingara a·gilsakni manderangna, jeko aganode ua songsul noksulni ua songni manderangna an·tangtangko me·asa me·chik bia ka·a inemingara mesokna gita saksara me·chik, saksara me·asa dake tariemingara uamang nok ge·sao dongengachim aro indake bilsi gnini ja·mano uamang bi·sako adopt ka·aha inemingba koboro janapataha. Uandake me·ja re·anggipa August-ni 11 tariko uamangni gisepo, uamang jiksesani gisepo meligrikgijani ong·eming uamang kajia ong·aha. Kajia ong·on jikgipa an·tangko wa·al so·ahana, uandake segipakoba kamaha. Kamemingara uamangko ja·mano songsulni manderang nikemingara, ba noksulni manderang nikeming uamangko hospital-chi rimanghachim, rimangoba rasong gribee jikgipaba aro segipaba siaha inemingba agana. Ja·mano police case ong·aha, police case ong·ani ja·mano uamangko autopsy jeko postmortem ka·e niora saksade, jean an·tangko me·chik dake tariachim, uara me·asasachim, ba sakgnian me·asasa, uamang jiksesa dake tol·pinike uamang songo dongaha inemingba koboro parakataha. Unosa song nokni manderang, noksulni ba nokdangni manderang gimikan uamangara me·asasachim, indiba saksa me·chik dake tariaha inemingba ma·sina gita man·aha inemingba koboro parakataha. Ia salni koborangde ianon matchotaha, indiba me·ja salni bako anga na·simangna mingsa sing·aniko on·atahachim. International football match kal·anio sawa 100 goal-ko chipchenggipa ong·aha inemingba. Gnigipade uan Cristiano Ronaldo ong·a. Rike na·simangni bang·batan Messi-ko aganataha, Pele-ko aganataha, Ronaldinho-ko aganataha, beben uamangde international match dake football kal·anio goal 200kon chipkuja, da·ose gnigipa Ronaldo-sa ong·kuenga. Skanggipani bimingko Ali Daei minga, ua Iran a·songni ong·a, ripengrang. Da·ode ma·sigenokma, Ali Daei minga, ua Iran a·songni ong·a, uan goal 100 chipchenggipa ong·a. Dake me·jal salni bako Ronaldo gnigipa ong·aha. Una gitade darangba dongkuja international match kal·ao goal 100 chipgiparang. Dakeming da·oba anga na·simangna mingsa homework-ko on·ataina. Ia homework-ara ia ong·gen. World Suicide Prevention Day-ko badia salo, bilsini badia salo mania? Na·simang ma·sigenchim ong·ode comment section-o comment on·e mesokatpabo. Ma·sijagenchim ong·oba comment on·atebo, mangmokja sakantikon chakchike nisoanina, mairongpile mitela.